Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! 2018 ҫулта виҫӗ уйӑх хушшинче Канаш районӗнче преступность шайӗ вунсаккӑр тулли те иккӗ вуннӑмӗш процент чакнӑ, утмӑл ултӑ преступленирен аллӑ тӑватӑ преступлени таран. Ҫав шутра Уголовнӑй кодексӑн ҫӗрте пиллӗкмӗш статйипе пӗр уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗлтӗрхи ҫул та ҫын вӗлернӗшӗн ҫавӑн пекех пӗр уголовнӑй ӗҫ пулнӑ. Вӑрланипе ҫыхӑннӑ преступленисем пӗлтӗрхи шайра юлнӑ, вуниккӗ. Вӗсенчен пӗри январь уйӑхӗнче Тури Юнтапара пулнӑ. Кунта виҫӗ арҫын пӗр хуҫалӑха кӗрсе кайса алюминирен тунӑ пичке тата икӗ михӗ тырӑ вӑрласа тухнӑ. Ҫавӑн пекех Ухман ялӗнче те пӗр хуҫалӑхри гаражран строительствӑпа ҫыхӑннӑ инструментсене вӑрласа тухса кайнӑ. Ку преступленине тӑваканӗ вара 35 ҫулхи арҫын пулнӑ. Пирӗн паянхи куна илсен ҫӑмӑл машинӑсемпе ҫыхӑннӑ преступленисем те пур. Март уйӑхӗнче Шӑхасан ялӗнче ҫӑмӑл машина ҫинчен тӗрлӗ япаласем вӑрланӑ. Хуҫине пилӗк пинлӗх тӑкак тунӑ. Хальхинче преступлени ҫулӗ ҫине вунтӑхӑр ҫулхи тата вунҫичӗ ҫулхи ҫамрӑк тӑнӑ. Ултавҫӑсемпе ҫыхӑннӑ преступленисем те пур-ха пирӗн районта. Ҫакӑн пек районта пурӑнакан пӗр ҫыннӑнне 20 пин тенкӗ, тепринне 9 пин ытларах укҫисене банк картти ҫинчен вӑрланӑ. Ҫавӑнпа та эпир сире банк картти номерӗсене никама та памалла мар тесе асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫемьере кил-ҫуртра пулакан преступленисем те сахалланмаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн Шӑхасан, Ухман, Уҫырма, Ямаш ялӗсенче пулчӗҫ. Ҫав шутра хӗненипе ҫичӗ преступлени, темиҫе хутчен хӗненипе уголовнӑй ӗҫ пуҫарни тӑваттӑ тата вӗлерессипе хӑратни тӑватӑ преступлени. Март уйӑхӗнче Чӑваш Республикинче ҫемьери преступленисене чакарас, профилактика ӗҫне лайӑхлатас енӗпе оперативлӑ профилактика мероприятийӗ «Ҫемье йӑла-йӗрке» иртрӗ. Ҫак профилактика мероприятийӗ вӑхӑтӗнче полици сотрудникӗсем вырӑнти ял поселенийӗсенче ӗҫлекенсемпе Канаш район администрацийӗпе пӗрле ҫемьери паттӑрсене, вунсакӑр ҫул тултарман ҫамрӑксене тата йӗркесӗр ҫемьесене тӗрӗслерӗҫ, профилактика ӗҫӗ ирттерчӗҫ. Паянхи куна илсен апрелӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗш числиччен Чӑваш Республикипе Дети России оперативлӑ профилактика мероприятийӗ иртет. Ҫак акцин тӗллевӗ ачасене, ҫамрӑксене наркотик сиенӗ пирки каласа парасси, вӗсене йӑнӑш утӑм тӑвассинчен сыхласа хӑварасси. Ҫавӑн пекех паянхи тӗлпулупа усӑ курса манӑн следстви органӗсенче ӗҫлекенсене вӗсен професси уявӗ ячӗпе саламлас килет. Апрелӗн улттӑмӗшӗнче следстви органне туса хуни 55 ҫул пулать. Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче следстви уйрӑмне юстици подполковникӗ Борисова Раиса Ивановна нумай ҫул ертсе пырать. Следстви уйрӑмӗнче пирӗн пурӗ ултӑ следователь ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пурте хӑйсен ӗҫне юратса ырӑ кӑмӑлпа туса пыраҫҫӗ. Эпӗ вӗсене пурне те Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗ ячӗпе професси уявӗпе чун-чӗререн саламлатӑп, кулленхи ӗҫре ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.